Петропавл аурмашина жасау зауыты сатылымға шығарылды. Өңірдегі ірі кәсіпорындардың бірі саналатын зауыттың құны 6,3 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Қазақстан инженеринг ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы сатып алушы үшін бір қатар талап қойған. Конкурс жеңімпазы зауыт қызметінің бейінін, қызметкерлердің штат санын сақтап, жаңа жұмыс орындарын құруы тиіс. Сондай-ақ меншік иесі 3 жыл ішінде зауыттың кредиторлық берешегін өтеуі керек. Айта кетейік, кәсіпорынның саудасы 17 қаңтарға жоспарланған.